Mota rai-ketan lori sidadaun ida iha área Lolotoe, munisípiu Bobonaro. Udan boot ne'ebé akontese iha semana ne'e provoka mota iha fatin-fatin tun maka'as hodi hamosu inundasaun no sobu komunidade balu nia uma. Udan boot ne'e mós provoka mota rai-ketan ne'ebé baliza ho Suai tun ho volume boot hodi lori sidadaun ida ho naran Luzia da Cunha, tinan 42, iha kinta semana ne'e. Matebian Luzia da Cunha husi postu administrativu Lolotoe. Paulo Mendes nu'udar matebian nia oan mane haktuir mota lori nia inan bainhira sira na'in-rua halo viajen husi Lolotoe atu bá Suai. Primeiru, sai husi uma, ha'u dehan fó nia, "Amá, ha'u aban dadeer, kinta-feira ha'u tun bá tanba sesta-feira ema asina asinatura diploma, ema taka ona." Ne'ebé ha'u, nia dehan fó ha'u, entaun ita rua la'o hamutuk, ita rua la'o hamutuk, ha'u dehan fó nia, entaun atu la'o hamutuk ne'e, amá bainhira mak atu bá? Dehan, ita rua sesta mak bá hamutuk, ita na'in-tolu ho tiu Ben. Ha'u dehan hanesan ne'e, amá, ha'u tenke ser, aban ne'e tenke ser arranka kedas, tanba bainrua taka ona. Ne'e mak ferik halusa-halusa, ferik sente la di'ak, entaun ferik ami na'in-rua la'o hamutuk, to'o tiha mota, to'o tiha mota mós, udan primeiru seidauk boot, udan primeiru liu, depois mota mós seidauk iha, depois ami na'in-rua la'o, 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 depois la'o mós iha ai-laran de'it, la la'o iha mota laran. Depois terakhir atu lolos ne'e mak, depois ferik dehan hanesan ne'e, "Oan, ó bá koko to'ok tanba dalan la iha ona." Entaun ha'u halusa, desizaun halusa, ha'u tenke ser ha'u koko. Koko, depois mota to'o tiha ha'u-nia kanotak, depois ha'u sai fila fali, sai fila fali tiha, depois ha'u dehan fó amá, amá iha sorin, iha sorin ne'ebá, depois nia kan la iha mota, mota nia sorin, depois ha'u fó-hatene amá, amá dehan hanesan ne'e, ha'u fó-hatene amá, fó-hatene amá dehan hanesan ne'e, "Amá, entaun ita rua sa'e foho lolon ne'e de'it, sa'e iha fatuk leten ne'e." Depois ha'u dehan fó nia, ita rua sa'e ne'e, dalan ida husi sa'e mai ne'e, tembus ba Beregel ne'e, entaun ita rua sa'e ne'e, entaun ita rua bá to'o ne'ebá. Depois haruka nia sa'e uluk tiha, sa'e uluk tiha, ha'u dehan fó nia, "Amá, kaer didi'ak sa'e ne'e." Depois ha'u tuir kedas, tuir kedas. Depois sasán iha sasán karón tutur ne'e monu tiha be mota laran, mota boot. Vítima Luísa da Cunha nia isin-mate ekipa servisu bombeirus ho komunidade rekolla no entrega ona ba família hodi hala'o serimónia funerál. Antes ne'e mós akontese mota laku lori sidadaun na'in-rua, nu'udar aman no oan, hosi suku Sibuni, postu administrativu Bobonaro, munisípiu Bobonaro. Napoleon Xavier, GMN.